Öncelikle kasanın üzerinde bulunan vidaları yavaşça ve dikkatli bir şekilde açıyoruz. Bu söktüğüm ilk 4 vida yerinden çıkmıyor. Kasaya sabit. Şimdiki sökeceğim vidalar ise çıkabiliyor. Vidaları söktükten sonra plastik açacak yardımıyla kasamızın birbirini tutan mandallarını hafifçe açıp kapağı kasadan ayırıyoruz. Acele etmeden dikkatli bir şekilde yaparsak hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Evet, yavaşça kapağı kaldırıyoruz. Bu modellerde, özellikle gaming serilerinde kapağı kasaya bağlayan herhangi bir kablo bulunmamaktadır genelde. Ama yine de ilk defa açtığınız modellerde dikkatli olmakta fayda var. Özellikle Dell G serisinde menteşelere kapağın değdiği küçük bir nokta var. Onu güzel açmak lazım. Tam burada, parmağımın olduğu yerde biraz zorlanabilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi acele etmezseniz rahatlıkla açabiliyoruz. Anakartın genel görünümü bu. Dediğim menteşeler buralar. Buralara geçme biraz zor oluyor. Bilgisayarımızda 2 tane fan bulunuyor. Temizlik icap ederse bir hava tutup temizlenebilir. Ben yeni temizlediğim için herhangi bir temizlik yapmayacağım. SSD'mizin, M.2 SSD'mizin bulunduğu yer orası. RAM'lerimiz burada bulunmakta ve altında 2 tane 4'er GB DDR4 3200 MHz RAM bulunmakta. Biz bunları DDR4 3200 MHz 8 GB RAM'lerle değiştirip sistemin RAM'ini 16 GB yapacağız. RAM'i çıkartmak için yandaki mandallardan asılıyoruz ve zaten RAM kendine tık diye atıyor. Diğer RAM'i de aynı şekilde mandallardan asılıp çıkartıyoruz. Şimdi yeni RAM'lerimizi alıyoruz. Evet, RAM'leri kontrol ettikten sonra, doğruluğuna emin olduktan sonra RAM frekansları da önemli tabii ki. 3200 MHz bu model için doğru RAM'dir. Evet, RAM'i yuvasına açılı bir şekilde oturtup bastırdığımız zaman mandallar tık diye oturacaktır.
Diğer RAM'imizi de diğer yuvaya oturttuğumuzda yine aynı şekilde önce açılı yerleştirip sonra tık diye oturtmamız lazım. Evet, RAM montajımız tamam. Şimdi kapağı yine yavaşça kasaya takmamız gerekiyor. Yine en zor kısım menteşelerin olduğu kısımda geçirmemiz gereken yerdir. Oraları tırnağımızla kaldırıp oturtabiliriz. Evet. Sonra kasayı yavaş yavaş tık diye oturtarak bütün çevresini dolaşmamız lazım. Kasanın tamamen oturduğunu anladığımızda vidaları takma işlemine geçebiliriz. Ben burada yapmadım ama siz muhakkak yapın. RAM'i taktıktan sonra kapağı kapatmadan bilgisayarınızı açın. Şayet bilgisayarınıza ekrana görüntü geliyorsa RAM'ler sağlam demektir. Eğer ekrana görüntü gelmiyorsa RAM'inizde bir arıza var demektir. Şimdi ben bilgisayarımı açacağım ve görüntünün gelip gelmediğine bakacağım. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca herhangi bir sorunuz olursa da aşağıdan yorumlardan sorunuzu sorabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.